Vaese lapse käsikivi. Loeb Maret Kaska. Üks vaene vanemateta tütarlaps oli kui lamba tall järele jäänud ja õelasse peresse kasvandikuks saanud, kus tal muud sõpra ei olnud kui perekoer Krants, kes mõnikord leiva koorukese vaese lapse käest sai. Tütarlaps pidi hommikust õhtuni perenaisele käsikivil jahvatama ja kui tal väsimust puhates kivi mõnikord seisma jäi, oli Malk kohe kihutajaks lapse kannul. Õhtul olid vaese lapse käed kui puunotid tuimad, aga kes sellest hoolis? Palukest, mis vaestele lastele armust antakse, peab suurem osa enamasti vere ja higiga perevanematele tasuma. Kes küll kuuleb vaeste laste ohkamist ja loeb nende silmapisaraid, mis palgeid mööda alla veerevad. Ühel päeval, kui meie nõder tütarlaps jälle rasket käsikivi ümber ajas ja väga nukral meelel oli, et perenaine teda hommikul söömata oli jätnud, tuli üks närakas riides ühe silmaga lonkursant sinna. Aga ta ei olnud kogunisti mitte kerjaja, vaid kuulus põhjatark, kes enese sedapuhku sandiks oli moondanud, et rahvas teda ei tunneks. Sant istus ukselävele maha, vaatas teraselt lapse rasket tööd, võttis palukese leiba oma kaelkotist, pistis lapsele suhu ja ütles. Lõuna on veel kaugel, võta pisut leiba kehale karastuseks. Vaene laps näris kuivanud palukest, mis magusam kui sai maitses. Ta tundis seda maid jõudu kättes kasvavat. Sant ütles. Sul vaesel võivad käed küll väsinud olla, ühte puhku rasket kivi ümber ajades. Tütarlaps vaatas kahtlaselt vanataadile silma, nagu oleks tahtnud tunnistada, kas küsimine tõsi ehk pilkamine pidi olema. Ja kui ta näo lahke ja tõsise leidis, siis kostis ta. Kes vaese lapse kätest lugu peab? Veri on alati küünte all ja Malk mõõdab selga, kui nii palju ei jõua teha, nagu perenaine tahab. Sant keskis lugu pikemalt rääkida, et ta lapse elu põhjani tundma saaks. Kui vaene laps juttu oli lõpetanud, võttis vanamees kotist rätikurebala, andis lapsele ja ütles. Seo õhtul magama heites see rätik oma pea ümber, ja ohka südame põhjast. Magus unenäoke, kanna mind sinna, kust käsikivi leian, mis ise jahvatab, et minu nõdra abi pikemalt tarvis ei oleks. Kirstu kaant ei tohi sa ka iial lahti teha, sest see oleks sulle surmaks. Vaene laps pistis rätikurebala põue ja täna sanni eest vanameest, kes seda maid oma teed läks. Õhtul magama heites tegi vaene laps nagu sant teda oli õpetanud. Ta sidus rätiku pea ümber ja ohkas silma veega soovimise sõnu, ehk tal küll enesel palju lootust ei olnud. Ta uinus kergema südamega magama kui muidu. Kaetud silmad ette, tuli kentsakas unenägu, mis tütarlapse pikale teele rändama viis, kus mitu imelikku juhtumist sündis. Viimaks jõudis ta sügavale maa alla, mis ehk põrgu võis olla, sest kõik näis kole ja võõras. Õueväravad seisid laiali, kus ühtegi elavat looma liikumas ei nähtud. Edasi minnes tõusis mürin, nagu oleks käsikivi jahvatamas. Vaene laps kõndis mürina juhil argsel sammul edasi, kuni ta aida ulualt suure kirstu leidis, kust seest kivi mürin temale kõrvu kostis.
Lapse jõud ei võinud kirstu liigutada, veel vähem paigast tõsta. Seal nägi ta talli sõime küljes ühe valge hobuse ja mõnus mõte tuli talle seda maid pähe. Hobune tallist võtta, köiega kirstu ette rakendada ja seda viisi kirst ära viia. Ta tegi mõtted tõeks. Pani hobuse köiega kirstu ette, istus ise kirstu kaanele, võttis pika vitsa kätte ja hakkas 1004 kodu poole kihutama. Teisel hommikul unest ärgates tuli tähtis unenägu talle meelde, mis nii elav näis, nagu oleks ta tõesti kirstu kaane pealt tüki maad sõitnud. Silmi laiali sirutades nägi ta kirstu aseme kõrval enda ees. Asemelt karates võttis ta kehikutäie otri, mis eile õhtul jahvatamata jäänud, puistas terad auku, mille ta kirstu kaanelt leidis, ja vaata rõõmsat imet, kivid hakkasid seda maid mürisema. Natukese aja pärast oli valmis jahu kotis. Nüüd oli vaesel lapsel hõlpus põli. Salakivi kirstus jahvatas, mis talle anti, ja tütarlapsel ei olnud suuremat vaeva, kui viljateri pealt sisse puistata ja jahu alt välja võtta. Perenaine sai mõne aja pärast märku, et kirst jahvatusel vaese lapse abimees oli. Ta hakkas salanõu pidama, kuidas tütarlast majast ära ajada ja jahvatamise kirst tema asemele võtta, mis süüa ei tahtnud. Esiteks tahtis ta jahvataja kirstuga ennast ligemalt tutvustada, et näha saada, kus imelik jahvataja pidi seisma. Himu kihutas naist ööd ja päevad taga ja ei annud talle kusagil mahti, enne kui saladust tundma saaks. Ühel pühapäeva hommikul käskis ta vaesel lapsel külasse minna ja lubas ise koduhoidjaks jääda. Seesugust lahket lubadust polnud vaese lapse kõrve enne veel kuulnud. Ta pani rõõmuga puhta särgi selga ja paremad hilbud ümber ning ruttas siis minekule. Perenaine vahtis talle nii kaua ukselevelt järele, kuni tütarlaps tema silmist kadus. Siis võttis ta aidast kehikutäie viljateri, puistas need kirstu kaanele, et kirst jahvatama hakkaks, aga kirst ei teinud seda. Naisel oli palju vaeva ja tööd, enne kui ta raske kirstu kaane pealt jõudis kangutada. Viimaks läks kirstu kaas nii kaugelt praokile, et eideke silma sisse usaldas pista. Aga oh õnnetust! Elav tuluke kargas kirstust välja ja sütitas perenaise põlema, nagu oleks ta taku koonal olnud. Ega jäänud temast suuremat üle kui kamalu täis tuhka. Kui leskmees hiljem teist naist tahtis võtta, tuli tal meelde, et kasvandik vaene laps juba inimese ealiseks oli jõudnud ja seepärast tarvis ei olnud kaugemat kosjateed ette võtta. Pulmad peeti vaiksel kombel ja kui naabrirahvas õhtul koju oli läinud, läks ka meesnuurukiga magama. Teisel hommikul leidis noori kaita minnes, et kirst käsikiviga tükkis öösel aidast oli ära kadunud ja et mingit jälge vargast polnud nähtavale jäänud. Ehk küll igalt poolt otsiti, ligemalt ja kaugemalt järele kuulati, kas kuskilt kadunud asja inimeste silma pole tõusnud, siiski ei ole täna päevani sellest midagi nähtud ega kuuldud. Imelik käsikiviga kirst, mille ükskord unenägu maalt välja oli toonud, võis niisama imelikult tagasi läinud olla.